Bon apremidi e bienveni a tou nou bann kamarad zournalis e osi a tou bann kamarad ki pe ekout nou lor bann rezo sosio. Alor, zis pou prezante, bon, pa bizin prezante, me kan tou dimoun konn tou dimoun, mo ena akote de mwa Nando Bodha, mo konfrer Rama Valayden, e Nina Ramdeni, e Sita Gina. A ma gos, Géraldine Geoffroy, Riyad Soubrati e Michel Dutruche d'Altaman. Alor, sa se nou bann kamarad ki la devan zot, me lekip, seki pli for ki nou la, tou deryer nou, tou nou bann kamarad ki pa bizin prezante, zot konn tou dimoun ankor. Alor, le but de sa konferans de pres la, se premierman pou anons la kreasion d'enn nouvo lafors ki pe al lager pou le prosenn eleksion zeneral. Linion Moris, Reform Party, nou desid pou kree Linion Reform. E Linion Reform, li al lager pou gagn le prosenn eleksion zeneral. Nou konsian ki nou pe lager kont de blok ki la depi boukou de tan, bann parti politik ki la depi boukou dane. D'in kote, zordi, nou trouv Duval e Jugnauth mintnan ansam. De lot kote, Bérenger e Ramgoolam, e apre zot bann lezot alie. Nou, nou desid ki nou pou al ansam dan 29 zour, 29 zour, mo panse, pou ena lezeleksion zeneral le 10 novam. E nou pou fer tou pou nou kapav dir seki nou dir nou pou fer, setadir al sanz enn sistem dan enn pei e kree enn nouvo Lil Moris pou lazenerasion fitir. Alor, san pli tarde, les mo rant direkteman dan le agreement ki nou signe. Pou bann kamarad zournalis deza okouran ki yer, nou al anrezistre sa lalians la avek lakomision elektoral. E lakomision elektoral azordi, apartir de 2 er, zot pe get tou bann formalite ki bizin fer pou anons bann lalians ki nou fer. Alor, dan le agreement ki nou signe, e mo pou donn ou rezon ki fer nou fer li apre, me zis mo inform ou agreement la, so konteni. Alor, the two parties, namely L'Union Maurice and Reform Party, have today agreed to work in an alliance for the forthcoming general elections 2024 to be held on 10th November 2024 on the following terms and conditions. Alor, ki bann kondision? Premierman, ki la nouvel alians shall be named L'Union Reform. Dezieman, ki nou pe share tou zafer egal. Nou pe partaz tou zafer egal ant le de partner de set alians e nou pe al kouma enn sel lekip ini pou gagne le prosenn eleksion zeneral e pou sanz nou pei. Sof enn sel zafer ki mo pou dir ou dan enn ti moman. Alor, clause numéro 2, the number of tickets shall be allocated on a 50-50 basis, that is, 30 candidats fielded par le Reform Party et 30 candidats fielded par L'Union Maurice. Trwazieman, tou lezot poz, tou bann zafer ki ena pou partaze ekitableman, egal, dan fason egal, 50-50. E mintnan, seki est osi inportan, apre lezeleksion zeneral, biensir, pou ena rezilta le 11 novam, e dan le ka ou L'Union Reform gagn le prosenn eleksion zeneral e ena lamazorite de siez o parlman, le Prime Ministership sera aussi également partagé, commencé par le leader de L'Union Maurice pour les premiers 2 ans et demi, suivi par ki pou kontigne le leader du Reform Party e ki pou terminn le manda, les 2 ans et demi restants. Nimero 5, alor, lakloz nimero 4, li, kouma nou dir an angle, intrinsically linked avek kloz nimero 5. Savedir li lie avek lakloz nimero 5, parski apre lezeleksion zeneral, si L'Union Reform ena lamazorite de siez dan lopozision, dans ce cas, c'est le leader du Reform Party qui sera le leader de l'opposition pour les 5 ane pou le manda, the full mandate. Sa se lakloz nimero 5. Lakloz nimero 6, sak parti pou ena laposibilite de swazir, de elect, de donn le non, propoz prosin prezidan de la Repiblik, e biensir lot parti, bann lezot pos kouma Attorney General, me lot parti ena le drwa de refize. Alor, nou bizin trouv enn akorite, nou bizin dakor ansam, e la desizion sera enn desizion ki tou le de dakor. La mem soz, kloz nimero 7 pou le Speaker de Lasanble, ki nou dir, shall be a person who is not in active politics. Li deza dan nou 80 reform, li osi dan le program de Linion Moris, e ki pou et agreed upon by both parties. Alor, le de parti pou tom dakor lor Speaker Lasanble Nasional ki pa pou enn dimoun ki dan politik. E apre, pli inportan ki tou, tou bann kandida ki ou retrouve par deryer la, ke se swa di kote Reform Party ou de Linion Moris, ki apartir aster la, nou pou nepli dir sa, nou pou dir Linion Reform, tou bann kandida pou swear enn affidavit, kouma nou ti dir, pou zir enn affidavit sur les 80 plus 20 reform propoze par le Reform Party e osi le program e le code of conduct de Linion Moris, ki pou trwa dokiman ki pou anexe a l'affidavit de sak kandida de Linion Reform. Alor, vwala, an gro, nou explik ou bien seki ena dan nou agreement ki nou signe. Kan nou dir enn partaz egal, nou panse enn partaz egal pou sa 5 an la, parski pena personn ki gagn plis, pena personn ki gagn mwins. Sel zafer ki nou deside, get la mem ou trouv nou pe asize la, ena kat dimoun isi la, kat dimoun isi la. Li pou koumsa toultan. Li pou enn vre partaz egal ant le de antite ki vinn enn sel antite pou le bien de not pei. Mo ti ena enn de zafer pou mwa, mo dir, avan ki mo pas mo kamarad Nando Bodha, e apre sa, Geraldine Geoffroy pou adres zot, e pou termine par mo kamarad Rama Valayden. Boukou dimoun dir mwa, kifer ou ti dir ki ou pou al tousel, ou pou met 60 kandida, e la apre ou desid pou al fer enn lalians? Mo pou dir zot, ena de zafer prinsipalman. Enn, enn zafer ki personel a mwa. E deziem, se plis sur le plan politik. Seki personel a mwa, mo'nn zwenn enn dimoun ki fer mwa realiz kiksoz. Li dir mwa, ou kone, eski ou enn dimoun arogan? Eski ou enn dimoun orgeye? Eski ou enn dimoun ki krwar ou konn plis ki tou dimoun? Mo dir li, non, mo pa krwar mo koumsa. Si mo ti koumsa, boukou ti dimoun pa ti pou kontan mwa antie Moris. Mo pa ti pou ena otan dimoun avek mwa ki pe rod sanz enn pei. Li dir mwa, be ou kone, ena enn persepsion parmi sertin dimoun dan lapopilasion ki li koumsa. Li dir mwa, be ki ou pou fer lor la, avan eleksion zeneral? Mo get li, mo dir, be ki ou le mo fer? Mo pa pe trouv sa kouma, be kifer ou le mo fer kiksoz? Parski mwa, mo pa trouv mwa kouma, mo trouv mwa enn dimoun ki ena full of confidence, ki travay, disipline, hardworking, kontan vinn explik bann zafer, tir lafime dan lizie, et cetera. Me pa ve dir ki mo konn plis ki tou dimoun, pa ve dir tel zafer. Li dir mwa, ou kone, ou pou bizin fer enn kiksoz lor la. Mo'nn reflesi. E li dir mwa kouma, ou pou bizin vinn pli inb. Ou pou bizin aksepte montre pou lapersepsion, mem si se pa pou larealite, me pou lapersepsion, enn sertenn imilite. Mo dir, ah bon? Li dir mwa, e anplis, ou pou bizin abes ou dan enn sertenn fason. Sa ki dimoun inn anvi trouve. Parski ou tro ot, ou tro long, ou pe tro tel manier, ou bizin abes ou. Mo dir li, ah bon? Be ok alor. Mo reflesi lor seki sa dimoun la inn dir mwa. Me dernie parol ki li'nn dir mwa, sa inn res grave ladan mo latet. Li dir mwa, zour ou abes ou, Roshi Bhadain, ou pa pe abes ou devan lom, ou pe abes ou devan Die. E sa, ziska ler la, kan mo pans seki li dir mwa, li fer mwa gagn enn sertenn frison. Me les mo dir zot, mo'nn desid pou fer sa lalians la, parski inn ariv ler pou montre limilite. Parski inn ariv ler pou montre ki tousel, mem avek lekip Reform Party, Nou pa ti konn tou. Nou pa ti pou kapav fer tou tousel. Nou ti bizin led. E nou gagn Linion Moris akote nou. E nou tre, tre fier de tou enn sakenn ki dan Linion Moris ki vinn ver nou pou nou al dan sa mision, pou al sov nou pei ansam la. Bizin sov sa pei la. Bizin sov sa pei. Nou pa kapav les sa pei la real, ke se swa dan lame Jugnauth, Pravind Kumar Jugnauth ou Navinchandra Ramgoolam. Pa kapav. E pou sela, mo'nn aksepte fer seki sa misie la inn dir mwa fer. Mintnan, mo osi oule dir enn deziem kestion ki dimoun dir mwa koumsa, be ou'nn desid pou partaz le pos de Premie Minis. Les mo dir ou, kan nou'nn koze, mwa, Nando Bodha, se lor enn program ki nou'nn tom dakor ki nou pe al fer. Li'nn dir mwa, li anvi koumanse e li anvi pas lame, e mwa mo pran e mo kontigne, e mo kontigne ankor dan lavenir. Mwa, mo'nn dir li koumsa, Nando, me selman sel zafer, se ki si nou dan lopozision, mo pou prefer fer travay lider lopozision la pou enn dire de 5 an. Alor, pou bann dimoun ki ena kestion kifer nou'nn aksepte kisannla avan, kisannla apre, sete sur la baz ki lider lopozision pou lider di Reform Party pou enn dire de 5 an. Se dan sa loptik la ki nou'nn aksepte seki nou'nn aksepte, mo vinn dir zot li an tout transparans, pou ki tou dimoun kone kouma nou'nn negosie, kouma nou'nn tom dakor, e lor ki kriter ki nou'nn tom dakor. Ok? A se stad, mo bizin montre imilite, alor mwa, mo kapav kontigne koze, mo pou pas mo kamarad Nando Bodha, me mo pou pran tou bann kestion ki zot ena. Alor, si ena kiksoz ki mo'nn rate, ki zot panse ki zot bizin kone de mwa, taler, a ler de kestion, sel zafer, rann nou enn servis pou nou pas, kouma dir, pou nou konn bien. Nek dir kisannla ou pe adres kestion la, ninport kisannla isi parmi nou la devan, e lerla nou pou reponn. Ok? Alor, mo pas Nando. Mersi. Bon apremidi, mersi lapres, e biensir tou dimoun ki pe get nou atraver le rezo. Mo pou dir Roshi enn kiksoz, li bizin fer mwa zwenn sa dimoun la. Pou dir mwa ki mwa mo bizin fer, ki nou kamarad Rama bizin fer. Premierman, mersi Roshi. Mersi pou tou seki nou'nn ariv fer an kelke zour. E li retourn la ladaz ki nou dir that one day in politics is a very long day. E nou'nn fer boukou kiksoz. E sa konferans de pres la, nou'nn organiz sa dan 2 er tan. Mo panse ki li kanon. Mersi bann kamarad ki'nn vini. Mo tre fier avek sa lekip ki la avek nou deryer nou la. Mo premie omaz, li al a mo kamarad Rama. Parski se lespri de Rama de rasanble nou ki finn amenn nou kot nou ete zordi. E si Reform Party li striktire, inn amenn so lekip, nou, nou lekip, se enn seleksion. Ena 10 zwer. E mo kontan parski nou pe amenn nou konpetans e nou expertiz pou konsolid tou seki nou bann kamarad ena o nivo de Reform. Mo lomaz donk a Rama, e se pou sa ki mo le ki le dernie mesaz ki zot ena, se swa le mesaz de mo frer Rama. Li bon ki zot kone ki kan mo'nn demisione an fevriye 2021, mo pa mem ti zwenn li. Se apre ki nou'nn zwenn, e apre le Covid, mo'nn zwenn kamarad Roshi. Nou ti dan lespwar ke nou travay bien ansam. E mo panse ki sa bout ki nou travay bien ansam la, inn donn mwa lakonviksion ki nou kapav travay ansam. Leta de la nasion azordi. Azordi, nou ekraze par problem finans, andetman, koripsion, frod, ladrog, e nou ipotek konpletman lavenir nou bann zanfan. Anfet, nou la pou sa, pou lazenerasion de demin. Nou pei pa selman enn fayit finansie, enn fayit politik, sosial, ekonomik e sirtou an term de valer, de transparans. Ki nou kontan nou pei e kan nou depans sak sou, nou depans li kouma bizin. Nou bizin azir azordi. Ena enn irzans. Mersi Roshi pou sa. Mersi Rama pou sa. Mersi sa lekip la. Nou bizin azir an irzans. There is a matter of urgency. Sa pei la pe koul tro vit. Deziem kiksoz, c'était donc notre devoir de réunir toutes les forces de progrès, avoir une vision commune, avoir un programme et signer un pacte de confiance avec la population. Lakoz samem nou vinn ansam. 10 konpozant de Linion Moris fonksionn kouma enn fami. Mo pe donn lasirans, Roshi, ki nou pou fonksionn kouma enn pli gran fami solid. Kifer nou ansam? Tou dimoun dir Navin non, Pravin non. Me tou sa dimoun la, se lamazorite de Morisien. Ki zot pe rode? Zot pe rod ni Navin ni Pravin. Bizin enn lenerzi, bizin enn lafors pou amenn sa sanzman profonder ki nou le amene. Be azordi nou pe donn tou sa dimoun la enn fron, enn platform, enn rev morisien. Pou dir zot ki vwala, nou pa kapav diviz sa vot lamazorite ki pe rod sa rev la. Lakoz sa, mo dir Roshi, nou vinn ansam e nou fer seki ena pou fer. Zot konn le slogan, "Yes, we can." Mwa, mo dir, "Together we can." Se sa nou sa. Together we can. Biensir, nou pa kapav les lavenir nou bann zanfan soufer parski finn ena tou le mismanagement, tou bann problem ki Pravind Jugnauth finn amene kot li amenn pei la. Nou pa kapav les greed, greed, kontan kas. Mo ti dir enn de bann kondision pou et Premie Minis, se pou pa bizin kontan kas. Greed, koripsion. Detrir lam de Lil Moris. Nou pa kapav trahir nou konsians par rapor a bann zanfan de demin. Donk nou le inir. Roshi, li enn om de pasion, de vizion. Li kontan fer boukou kiksoz. Mo bizin zwenn sa dimoun la selman, hein. Parski mwa, mo pli poze, mo pli trankil, me mo le mwa osi ki nou, we achieve, achieve. We have to achieve. E mo kontan ki Rama avek mwa. Letan nou fer sa lalians la, nou ti fer lalians Linion Moris, le 23 out. Kot mo kamarad Rama, mo ti dir ki lalians se fait dans deux conditions, respect et partage. E mo dir Rama, dibout kot mwa, nou diviz, nou partaz Premie Minis. Parski nou ena enn travay pou fer. Bizin met lakaz, nou bizin fer travay la. La, nou ena le respect et la confiance et le partage. E mwa, mo dir Roshi, nou bann kamarad inn dir, mo koumanse, mo tir tre kare. Nou fini lans bann kiksoz, nou dir ena kiksoz nou pou lanse so landime. Nou program la, pou lapremier fwa, nou pou ena enn program ki pou enn pakt de konfians avek lepep. E lepep pou kapav dir, be, dan La Louise ou ti fer serman, isi ou finn vinn sign program devan lafidavit, me kifer ou pa pe fer sa aster? Nou ena pou rann kont, nou bizin ena accountability par rapor a lapopilasion. Alor, together we can, nou pe dir tou Lil Moris, mo panse, mwa, ki ena enn dinamik de rasanbleman inn fini kree, e Roshi avek tou nou bann kamarad pou konsolid sa dinamik la. Nou pena boukou zour, me mo sir, mwa, sa trigger la, li la. Alor, mo dir lapres, mo dir lapres, zot ena enn rol pou zwe. Ki rol pou zwe? Sa lepep la dimann ki nou ekler li. Met zot tors lor nou vizion. E parski nou, nou kontan nou pei e nou le fer kiksoz ki bon pou sa pei la. Rama pou dir bizin pro bono. Bizin travay pou pei la pro bono. E sa osi nou kapav fer. Nou bann patriot, nou ena vizion, nou ena kouraz, nou bann mason, nou bann dimoun ki kapav deliver. Mo kontan zordi ki nou la ansam. E mo ena leplezir mintnan, mwa, mo pas Géraldine. Géraldine. Be, mo pa kone devan lemikro kouma li pou reazir. Parski mwa, mo trouv mwa deza anfas de li avek enn mikro, e la, sete enn tipe kwizinn mwa. Me azordi, mo ena lokazion, leplezir prezant li e prezidan, laprezidant de Reform Party. Mersi boukou. Alor, bonzour tou bann kamarad lapres ki la. Bonzour a tou bann dimoun ki pe swiv nou sur les réseaux. Alor, se enn plezir et la devan zot zordi pou nou vinn anons donk la consolidation de cette alliance, donc, entre deux l'équipe, le Reform Party et aussi, donc, l'Union Maurice. Alor, mwa, seki mo anvi fer zot konpran, se le kontex kot nou retrouv nou zordi avek enn trwaziem fors kredib ki nou apel li aster Linion Reform. Anfet, de le moman kot Reform Party finn align so 60 kandida, finn fer bien konpran ki nou pe al dan sa eleksion la avek nou 60 kandida, tousel avek Roshi Bhadain kom Premie Minis, mo bizin dir zot ki nou finn koumans sibir tou kalite presion, tou kalite persekision, tou kalite loperasion aste, vande, ki ou kone, lakwizinn, ena bann gran, gran sef dan sa domenn la. Se extraordiner, presion ek persekision ki Jugnauth ek Duval finn esey fer lor nou bann dimoun, lor nou lekip ki zot trouve deryer nou zordi. E dayer, noumem, nou pa krwar ki Xavier-Luc Duval zordi pe kapav asiz dan enn tel lakwizinn ek partisip a de tel aktivite. Kan nou pe koz presion, ena nou bann kandida dan larezion de Lest, par exanp, e la se plito aste vande, ena bann kandida ki ti parmi nou 60 ki finn ale, parski finn aste zot, aster finn aste bel bel loto pou amenn label vi. Kan nou koz presion, ena bann potansiel kandida ki ti dan nou lekip, be, zot madam ki dan lafonksion piblik, par exanp, lamem, nou ena enn kamarad, so madam, du jour au lendemain, finn trouv li, inn gagn enn transfer dan lot kote pei, alor ki li pa res ditou dan sa rezion la, a lopoze, li res dan enn rezion opoze, so madam finn al, inn retrouv li transfer du jour au lendemain dan Chemin Grenier, par exanp. Nou ena osi enn kandidat ki dantis e du jour au lendemain, li retrouv li persekite par la MRA, li retrouv li, donk, pe bizin sibir tou kalite presion. E apre osi, bann pe fer tou, anfet, tou kalite kouba pou ki fer nou perdi nou momentum, perdi sa determinasion la, perdi nou lafors. Parski tousala, anmemtan, se laprev ki nou ena enn lafors pou ki bann la pe panike a se pwin la. E mem listwar, brievman, mo pas lor la, mem listwar de Bruno Laurette, le bref passage de Bruno Laurette avek nou e ki finn ale tre vit kom enn ekler, sa osi, avek letan, nou finn aprann, be, ki sete enn aksion telegide, touzour par bann dimoun ki anvi fer nou ditor. Dayer, ena dimoun lor bann rezo sosio finn met bann post kouma lager an 3D, zot pe dir destabilize, dominate, destroy. Ki pou dominate? Ki pou destroy? Ki pou destabilize? Se bann kestion ki nou finn poz nou avan ki nou finn ariv la kot nou ete zordi. E depi ki, donk, finn koumans tonn sa reunifikasion de Linion Moris ek Reform Party la, bann retour ki nou finn gagne, boukou dimoun pe dir se seki lepep ti pe atann. Sa trwaziem fors la pou kapav, kouma dir, al afront sa de blok parlmanter, lopozision parlmanter ek le blok di gouvernman sortan. Donk, ti bizin sa trwaziem fors, sa kredib, ki kapav, kouma dir, prezant li enn eleksion zeneral e pretann pou bat sa de blok tradisionel la. Alor, kouma Roshi Bhadain e Nando Bodha zis avan mwa finn met li bien kler, kouma ou trouve la, lor sa latab la, ena kat dimoun, donk, de Linion Moris, kat dimoun di Reform Party. Se vreman enn partaz 50-50 de tou seki pou ena pou fer pli divan pou nou al konstrir sa nouvo Lil Moris la. E mem o nivo di program, nou 80 reform plis 20, li konplemanter avek le program de Linion Moris ki nou pou met toulede ansam e tout lekip, les deux côtés, donk Linion Reform, tou le 60 kandida pou al zir sa afidavit la, pou pran sa langazman la, enn langazman legal devan lepep ki nou pou al fer seki nou pe dir nou pou al fer, pou ki anfin nou pei kapav respire, pou ki anfin nou donn nou bann zanfan, nou bann fitir zenerasion enn nouvo Lil Moris kot li fer bon viv. E la, mo krwar bann ki ti pe panike, zordi nou kapav dir, zot kapav panik de fwa plis, parski nou pe vini pou enn viktwar. Mersi. La, toutswit, mo ena le plezir, donk, pas le mikro a nou kamarad Rama Valayden. Morisienn, Morisien, Rodrigez, Rodrige, Agaleenn, Agaleen, Salosienn, Salosien, ladiaspora ki pe ekout nou. Mwa, mo tre emu, parski lademars pou ariv la, lademars pou met tou kamarad ansam, li pa enn zafer fasil. Ofet, seki Roshi pe dir, sa kamarad ki'nn koz ar li la, bizin fer li koz ar tou dimoun. Enn dimoun relizie, sa. Hein? E zordi, tre inportan, nou pran li bout par bout. Boukou, boukou de sakrifis pe demande a tou bann kamarad de tou konpozant. Kot Roshi, sirman, pou ena boukou de sakrifis. An term bann kamarad, zot lanbision, an term bann kamarad, petet zot involvement. Kot Linion Moris, se lamem soz. Boukou kamarad inn fer boukou de sakrifis, inn et reprime par le pouvwar, represion. E zordi, nou ansam, kifer nou ansam? Ki'nn amenn nou pou et ansam? Seki'nn amenn nou pou et ansam, se sa volonte, sa konviksion ki nou bizin sanz sistem. Se pa enn kestion tir Pravin, tir Navin, tir Paul ou ot. Se enn kestion met bann dimoun ki pou sanz sistem. Met bann dimoun ki pou sanz sistem pou amenn enn soulazman pou sak mama, sak papa ki pe soufer de ladrog. Sak mama, sak papa ki pe trouv zot zanfan pe kit pei dan le dezespwar. Sak mama, sak papa ki pe get pei la gangrene par lakoripsion. Sak mama, sak papa ki pe get pei la de plizanpli pe tom dan imoralite ki pena fin. Nou zwenn pou amenn soulazman. Nou zwenn pou tir larm lor sak mama. Nou zwenn pou donn sak zanfan, sak etidian, sak etidiant enn nouvo lespwar. Ofet, pli for ki lespwar, lesperans. E pou fer sa, bizin linite, bizin pena ego, bizin ena boukou de sakrifis. Zordi, le 12 oktob, se zour istorikman, Christophe Colomb, li met so lipie lor Lamerik. Me pou fer sa, li gagn boukou sakrifis. E nou, nou ena enn pli gran sakrifis, enn pli gran vwayaz pou redonn lespwar, pou refer de Moris enn far, pou redonn lavi a lademokrasi, pou oxizeniz sa pei la, pou fer dimoun pa per kan li ena, li pe telefone, pou fer bann zournalis pa per kan al kouver, pe fer bann dimoun kan fer manifestasion, pena pou al dimann permision, me lapermision pou bloke, se o lapolis, o nos sanze. Se pou trouv enn nouvo MBC TV. Se pou sanz le peizaz konpletman, le drwa a laparol. Donk nou la pou fer sa. E mwa, mo rol, mera nam Rama. Mera nam Rama, si Roshi avek nou kamarad Nando, veye ki nou program rant dan, vinn enn konkretizasion. Vreman, ki pena bann ti problem vinn bann gro problem. Veye ki nou tou konpran ki pou ena problem, me bizin fer fas a bann problem kouma bann sef deta e non pa kouma bann sef tribi, kouma aktielman li ete avek bann lezot ki kas lalians. Fer konpran ki tou zafer regle dan lanegosiasion an respektan trwa mo kle de nou lim nasional, in peace, justice and liberty. Mezami de lapres, travay ki nou ena pou fer pou extraordiner dan bann semenn avenir, parski set alians pena larzan. Set alians depann lor ou lepep, si ou anvi vreman ki Linion Reform fer prosin gouvernman, ki ou donn nou koudme. Ou zenn, se isi ki ou ete. Se pou sa osi ki kamarad Nando pran koumansman, apre pas a kamarad Badin, ki li pou pran le rele, e si arive, e mwa mo pa krwar pa pou neseser al ver lider lopozision, pou pran le gouvernman, se ki pou pas le rele a enn nouvel zenerasion de politisien ki pou konpran seki ete letik, seki pou konpran ki ete kod de kondwit, seki pou konpran seki savedir sakrifis, ki pou konpran ki vedir disiplinn de travay. Mwa, Nando, Roshi, nou bann bouro de travay. Konn mwa, zot kone travay pa fer per, lakour pa fer per, tanto gramatin e laverite nou mision. Me Anam Rama, se pou osi, ki mo dir bann kamarad, mwa, mo pa interese a okenn pos. Me si mo pa donn lexanp, ki dot pou donn lexanp? Mo pa kapav dir Mera Naam Rama, mo port mo nom, me anmemtan, mo dir non, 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 lalians bizin fer. Lalians inn fer. Lalians pou fer kanpagn. E lalians pou fer enn kanpagn intelizan, san tom dan okenn bases. San tom dan okenn bases. San tom dan okenn kominalis. San tom dan okenn kasteis, rasis kouma ena li avek lalians travayis e MMM e lezot, e lalians de Jugnauth e Duval. Sel lalians ki pronn le morisianis e pratik le morisianis. Sel lalians ki pronn osi legalite pou tous e met li an pratik. Sel lalians ki krwar dan laparite om e fam e ki met li an pratik. E pou trouv li plis ankor pli kler. Donk, frer, ser ki la, mo fer enn apel a bann zenn. Trwa kredi depi lontan ki osi ki mwa nou dir. Nou konn bann kamarad ki briyan dan trwa size, me apre bloke, pa kapav. Nou konn boukou kamarad. Nou kone ki savedir lorea, nou kone ki savedir le sistem ledikasion. Nou kone ki savedir 28 200 servant dan nou pei ki pa rekonet. Nou kone ki savedir bann mason pa rekonet. Nou kone ki savedir ki bann artis pa rekonet. Nou kone ki savedir osi bann zournalis pa rekonet, pena okenn plan de pansion pou zot. Nou kone osi ki zournalis ki nou dir lapres se sinkiem pouvwar, e le sinkiem pouvwar napa gagn okenn ed de Leta pou kapav res indepandan e pa vinn depandan dan enn sekter ki pou bizin depann lor inikman lor bann piblisite. Tou sa nou devwar. Enn gran santie. Gran santie, gran reform. Me mo sagrin ki kamarad Silvio pa la, parski nou al lopital, me gran travay o nivo lanvironnman. Gran travay an term de konpansasion pou le desandan de zesklav ki fer per boukou dimoun, me ki pou fer dan lakonsertasion, dan lanegosiasion. Donk, pou sa, mo dir mersi Roshi. Mersi a lekip de Reform. E gran mersi. La, mo fer enn lapriyer spesial an se dernie zour de Durga Puja e de Govindan pou sa pret ki finn koze ek Roshi la. Le 11 eleksion zeneral, le 10 eleksion zeneral, le 11 rezilta, Lil Moris vinn an ker avek lide darmistis, ti sign larmistis le 11 novam, Remembrance Day an Angleter. Sa zour la pou memorab, e imazinn zot si nou fer kanpagn kouma bizin, avek tou bann vre dimoun indepandan, sa lekip la pou port sa lekip la o pouvwar, pa dan ladouler, me pou fer pei respire. Viv Lil Moris, viv Linion Reform e viv laverite e lazistis. Mersi. Alor, si bann kamarad zournalis ena kestion, nek rann nou enn servis, dir a kisannla ou pe adres kestion la. Premie kestion, ou pe oz mwa, ale, dakor. Non, la premie kestion, zot reponn mwa ki le problem avek Linion Moris, se la, mintnan, partaz pouvwar, kouma nou sa problem ti deklare, parski se zour la, inpe difisil a fer. Kone, mo dir ou fransman, si ou le enn repons direk, se ki mo oblize get seki nou apel the bigger picture. Mo oblize get li an fonksion kot nou ete, kot nou pe ale, ki pou ariv nou pei si nou diviz vot ant noumem. Nando kapav kontan mwa, kapav pa kontan mwa, mwa osi mo kapav kontan Nando, mo kapav pa kontan Nando, me larealite brital, se ki dan tou le 20 sirkonskripsion, Linion Moris ti pou tir vot ar Reform Party, Reform Party ti pou tir vot ar Linion Moris. Ou dakor ar mwa? E kisannla ki ti pou benefisie? Swa Misie Ramgoolam ouswa Misie Jugnauth. Alor, kouma mo dir ou taler la, mwa, mo desid pou met delo dan mo divin. Mo desid met delo dan mo divin e inspire par seki enn dimoun inn dir mwa, me, anfin, mo dir ou fransman, se pa zis sa, se boukou plis an term ki, kouma dir, mo bizin reflesi lor boukou zafer tre vit, an fonksion ki nou ena zis 29 zour divan nou. Si mo fer enn erer la, ou kone ki pou ariv sa pei la dan 5 an? Ou kone madam pa pou kapav marse lor sime ariv enn ler. Ou kone tou zenes pou kit pei la pou fini ale. La, kan mo fer kanpagn, sak de lakaz, trwa lakaz, enn zanfan dan Lostrali, dan Kanada, dan Luxembourg, osi dan bann sirkonskripsion osi parey. Aster ou ena enn lot kalite zenes ki inn tom, nek get enn kout dan Coromandel, ou trouv sa Mediclinic la, lake metadonn ki ena laba. Akote enn lekol primer kot mama pe kit zanfan dan gramatin. Aster ou pe dir mwa la, mo al pran mo ego, mo al pran lorgey, mo al met sa avan, ouswa seki mo'nn dir dan lepase, a konpare avek seki nou kapav fer devan. Mo prefer get lavenir e mo prefer sov pei. Ou pe adres mwa mem ouswa Nando? Dan konbien? Ou dir konbien der? Mwin ki 24 er. Nou zwenn de fwa, me nou konklir, pa zis Nando, hein, ti ena Dave Sunnasy, ti ena premie zour Jean osi, ti ena Gérald Geoffroy, ti ena bann lezot kamarad kot nou. E apre, mo kapav dir ou ki, avan ki mo pran ninport ki desizion, mo'nn fer apel nou biro politik di Reform Party, e mo'nn explik sa a tou bann manm Reform Party, parski mo dwa zot enn explikasion, mo dwa lepep enn explikasion, me osi ena parmi nou, kouma e kote Linion Moris osi, parey, ki pou bizin sakrifie dan sa kontex ki nou prezant sa 60 dimoun ki nou bizin prezante, avek tou le, kouma nou dir, bann sansibilite ki ena a Moris, nou bizin amenn sa 60 dimoun la pou kapav fer de sort ki ni, ou anvi mo vinn enn tigit plis rod ladan lespri ou. Fode ki sa, kouma apele, kote la, Lalians Pena Sanzman, avek lot la, kouma apele, Lalians Kouyonn Lepep. Enn la dir ou li Lalians Lepep, la, Pena Sanzman, Lalians Kouyonn Lepep, fode pa gagn gouvernman. Se Linion Reform ki bizin gagn. Kot ou ki kategori? Me parski mo pe dir ou laverite, mo pe dir ou pa pou kapav, si, dan le kontex ke se, efektivman, nou ti pe met nou 60 kandida ki deza sur le terrain, hein. Tou dimoun kone. Dayer, li tre, tre difisil aster la pou ki nou al sakrifie. Ena bann kamarad parmi nou la ki depi gramatin, pankor, ziska gramatin la, zot ankor avoy mwa mesaz. Get enn kou komie travay mo'nn fini fer, rann enn servis, kan pe konsidere dan lekip ki pe fer la, get mo'nn fini al lwe biro, mo'nn fini fer tel zafer, tel zafer. Me efektivman, ena boukou kamarad, inn fer boukou sa, inn fer boukou travay. Nou ti pe al delavan, nou 60 kandida, me seki mo'nn trouve, plizier soz, mo'nn explik ou li an term pou mwa, personel. Géraldine inn explik ou ki kalite persekisyon, get sa, nou koz fran. Ki arive, nou met 60 kandida, zour nomination day, ou trouv sink ladan, bann la, la, ou ti kas te borde, pase, li pa vini, ki arive, ki nou fer? Sa osi, dimoun bizin konsidere, parski nou kone ki nou pe gagn zafer, ena bann gran, gran bayer de fon, ki ena bann sours de finansman okilt, ki pe al finans sa bann lezot la, la, nou kone ki pe arive la. Dezieman, mo pou dimann ou ki arive si nou fini pas le kap de nomination day. Nou fini pas le kap de nomination day avek nou 60 kandida, e dan 3 zour, ankor pou retre de kandidatir, zot vini, swa zot menas dimoun, intimid dimoun, me ankor plis donn larzan dimoun, pou ki ou gagn kat, sink ki sorti ale, me lerla ki nou fer? Nou al ek 57, 58, ki nou fer lerla? Parski konpran bien, nou pe disturb enn sistem. Ou le ou pa le, tout lekip isi, nou pe disturb enn sistem ki dire pandan 56 an. Sa sistem la kase, mo dir li, mo redir li, ke se swa avan, avek le 60 kandida du Reform Party ou tou sa lekip ki nou trouve isi la, li kase kan nepli ena Jugnauth, nepli ena Ramgoolam, nepli ena Bérenger, nepli ena Duval. Lerla ki ou gagn sanzman de sistem. Sa kat la bizin ale. E pou sela, nou ti pou fer li avek le 60 kandida du Reform Party, si nou ti kapav fer li, biensir, seki mo'nn explik ou e seki mo'nn dir ou, sete laverite. Me apre, tou seki apre, ou kone ki'nn arive avek lepizod Lorette ek tou seki ena, tousala ete plante, konplote. Ou'nn tande ki Géraldine inn dir? Al gete lor internet, destabilize, dominate, destroy, the three Ds of war. Sannla ki'nn met sa. E kisannla deryer sa dimoun la aster? E ou pou al trouv dimoun ki pe asiz dan lakwizinn, e sirtou, sa boug ki fek vinn dan lakwizinn la, pou met so garson speaker la, la, isi. La ou pou trouve zordi, zot sanz kandida dan nimero 20. Sanz kandida dan nimero 20, tir lafiy de J.N. Katari ki ti pe poz kandida pou sa lalians gouvernmantal, kisannla mete? Meven Jeevangadam, ki ti enn manb Reform Party e ki aster pe vinn ranplase a la dernier minit, ki fer? Pou vinn tir vot ar Roshi Madin. Bann mesaz kominal ki'nn sirkile dan plizier plas, dan Villemain, dan Barkly, pou dir pa bizin vot Roshi Madin. Tou sa konplo, kan mo asize, kan mo get sa kantite zafer ki zot pe vinn fer kont nou la, mo pe konpran bien sa kout la, enn kote ena gouvernman ki pa le ki nou rant dan parlman, e de lot kote, ou ena lalians ki pena sanzman, ki zot osi ek Bhagwan ek tou seki ena laba ki pe kritik mo fami, pe koumans fer tou kalite zafer. La, zordi, avek sa lekip ki nou ena la, mo kapav dir ou enn zafer, un pour tous, tous pour un, we watch our back. We will watch our back. Personn pa kapav tous ni Raman, ni Nando, ni Nina, ni Sita, personn, ni Géraldine, ni Riyad, ni Michel, ou Patrick, Sheila, tou dimoun ki ena. Parski aster la, ou kone, mo'nn deza dir li dan parlman, mo redir li ankor enn kou, come what may, we will fight these elections. Donk, ou poz kestion tou dimoun, pa kapav tou kestion santre lor mo tousel. Ale, pa fer nanye. Biensir, mo kapav vinn lor Reformis apre. Non, mo ti dan lapriyer, Govinden. Non, mo ti dan lapriyer, kan li ti mwa. Wi. Pou enn moman, nou bliye Roshi Madin, nou bliye so bann kandida. Depi kelke tan, nou dir nou a lapopilasion, nou bann reformers atraver Moris, atraver letranze, ladiaspora, pou 80 reform, ni ena vinn, ni pa vinn. E la, nou konpran ki pos Premie Minis la, li bon, ou pe gard li 5 an, li ena osi. Mo fer ou enn ti istorik, kan ou ti dan Lespwar, ou ti fer enn asanble delege, pa delege, enn asanble delege, kot ou ti demann bann la ki zot oule, Marie, Paul, Roshi Badin, et cetera, bann minis, vot masif, Roshi Badin konn minis 5 an. Mo kestion, kan ou finn pran sa desizion la, dan le zour 24 er, 48 er, ou konsilte ou lepep. Ou konsilte, ou resi fer enn asanble delege, konsilte bann reformers, ki zot panse lor sa partaz pouvwar ant Nand Deeodeeda e lide 5 an premie minis Roshi Badin? Ah, mo bien kontan ou poz mwa sa kestion la. Parski ou bizin al gete ki Lasanble Delege Reform Party ti dir la. Lasanble Delege Reform Party ti dir ou koumsa, al tousel avek Roshi Badin kom premie minis ou avek bann nouvo parti. E la, mo trouv enn dimoun pe montre ou sa, li lor internet, li pibliye, ou kapav konfirm li, ou mem Balkis, ki sete exactement la décision de l'Assemblée déléguée qui a été agrémentée par le bureau politique du Reform Party et la raison pourquoi on est là. Tou nou bann partizan de kat kwin de lil donn so benediksion sa lalians ki divan ou la. Non, ou ti laba, Lasanble Delege, sete devan tou zournalis, tou le zournalis de lil Moris ete prezan, zot tou inn filme, zot tou inn raponte, zot kone la desizion ki ave ete priz, sete Reform Party tousel ou avek bann nouvo parti, me pa avek bann parti tradisionel. Sete sa la desizion ki a ete inplemante. E mo kapav dir ou enn zafer, mo felisit le biro politik du Reform Party ki'nn konpran. Pena enn dimoun, pena enn sel dimoun dan nou biro politik. Sete a linanimite. Misie, ou ti prezante kom ko-vis Premie Minis de Linion Moris. Eski ou konsidere ou fer enn sakrifis osi la? Non, me mwa, li bon mo dir ki a sak fwa, mwa pa ti le Premie Minis, mwa. Dimoun bizin rapel ki mo track record, se touzour enn track record de sakrifis. Touzour. Kan ti ena lalians dan lepase, enn tiket an 2000 ki donn enn mer, e Misie Bérenger ti dir tou dimoun sof Rama Valayden, e zot kone ki kan ariv biro politik MR, biro politik MR dir nou kas lalians, pa ena, si me aksepte sa, mo ti dir non. Nou donn nimero 2. E nou ti donn koudme plin plin. Pa sou nou lokasyon. Answit, tou zafer, tou kamarad kone, se pa mwa ki propoz momem pou et Premie Minis apre Nando. Nando inn propoz sa. Enn kamarad dan Linion Moris inn insiste a linanimite, se la ki mo aksepte. Pa ti mem dan reynion. Mo vinn an retar, e bann kamarad inn inpoz sa. E sak fwa mo dir, si ena pou reyni bann kamarad, reyni, pos pa inportan, travay pli inportan, e mo pou donn koudme. Se pa pou nanye ki mo dir a sak fwa, mera naam Rama. Mera naam Rama, se plis ki sa. Parski li ansegn nou kouma kit lepouvwar, donn lepouvwar a enn lot, ki refiz lepouvwar, ki pran so sandal, met akote, e al dan lalit kont linzistis, plis ki kapav lager, kontign lager lor seki apel dharma. Le devwar vizavi laverite. Kan nou konbat, tou ki mo'nn konbat, mo'nn fer li parey. E donk, dan sa, mo'nn dir bann kamarad, pena, e mo'nn koz ar Roshi, Roshi kone pa premie fwa mo'nn dir. Mwa, mo'nn dir li plizier fwa, mo'nn koz ar Roshi, mo'nn al kot Roshi, Roshi inn koz ar mwa, nou dan Avengers, nou'nn amenn enn gran konba, ke se swa dan lafer Kistnen, dan lafer Kanakia, dan lafer Monia Ruck, dan lafer Marcelin Imbert, dan lafer lezot, ena lezot dimoun ti mor. Touzour lamem soz. Donk, pou mwa, li pa ena okenn problem, e mo fer mo travay avek otan sakrifis, avek otan danvouman, parski pou mwa, se pli inportan ankor, se montre a la nouvel zenerasion ki ena enn nouvel klas de politisien ki pa parey kouma sa bann ki pe dir. Se pou sa ki nou lans slogan, ni Navin, ni Pravin. E nou, se pa selman kont lapersonn, me se osi parski zot anvi gard lepouvwar. Donk, se kler, se sinp. E Nando, so dernie, li bon ki pou dir li, pou redir li. Nando, apre 2 an edmi, backbenchers, rol mantor, fini. Donk, la, li pran lexanp pou zot tou. Donk, mo reitere devan le gran piblik, la Repiblik de Morisien, la Repiblik de lil Moris e tou seki pe ekout nou, le sakrifis, pou ena boukou de sakrifis, pou ena boukou de disiplinn pou kapav redres sa pei. Nou bizin donn lexanp. Mersi. Dan sa lalians la, ki pou rol? Normal, dan tou lalians, ena repartision de pos. La, pos Premie Minis la. Mwa ki mwa, mwa. Non. Ki rol, donk, ena enn lot konferans de pres, kot nou pou vinn explike. Exactement. E nou pou ena bann position papers, kot bann kamarad pou trouv, bann kamarad ki pou asim responsabilite avek detay lor bann size. Parski isi, se enn lekip ki konn travay dosie, se enn lekip ki konn travay sif, se enn lekip ki konpran listwar, se enn lekip ki ena enn bon arsiv pou revinn de lavan. Kont lor nou, bien vit, parski nou koz sa yer, nou koz sa osi avan, mo atann enn tipe plis bann soz kouma ete. E dayer, ou trouve mo pe koz bien. E de kestion adrese a Roshi Bhadain. Dan kominikman ou speech, ou finn servi enn mo ki apel ou abes oumem. Se enn mo bien for. Ou kapav klarifie ki ou dir par ou abes oumem? Beaucoup plus de humilité, être plus humble et aksepte ki mo pa kapav fer tou tousel. E deziem kestion, kan ou pe rant dan sa lalians la, ou pe met ou an avan Moris, avek ki ou ti an alians, ki ti divorse. E la, dan ki leta despri Reform Party pe retrouv An Avan Moris? Eski zot pre pou retravay ansam? Be, dan leta despri ki nou pe al sov lil Moris ansam. Les mo dir ou enn zafer, ler nou pe al fer sa, mwa, mo'nn inform Roshi e mo'nn inform osi Patrick. Me Patrick extraordiner. Patrick Bellecourt, extraordiner. Li'nn dir mwa, ramas la Repiblik avan tou. E Patrick konfirme, Patrick inn dir sa, mwa, mo ti panse pou ena makadam, okontrer, mo'nn trouv plis sakrifis. Donk, bravo a Patrick Bellecourt, bravo osi a Roshi. Si mo kapav nek razout enn zafer lor seki ou pe dir, se vre ki nou'nn vinn ansam dan enn letan tre vit. Me nou pou bizin ant nou la, aprann travay ansam e nou pa gagn drwa fer lerer. Nou oblize ariv lor nou lobzektif pou le bien de ce pays. Nou oblize, nou duty bound. Taler la, Rama pe dir ou dharma, toultan mo'nn dir sa mo isi, nou duty bound pou nou al dan sa direksion la. Nou oblize reisir pou ki nou kapav sov lepei. Sinon, se pa bo a vwar ditou. Si Ramgoolam revini, ou diab la kontigne. Nou pou koz tousala ansam, nou pou desid tou ansam, nou pou fer tou dan enn fason egal. Mo kapav dir ou, nou pou vinn avek full fors pou gagn le prosenn eleksion zeneral. Tou dimoun isi la pou met lepake kom il fo pou nou gagne. Nou pa pe ale pou fer figiran, nou pa'nn vinn ansam zis pou nou partisipe, nou'nn vini pou nou bat Lalians Pena Sanzman ek Lalians ki donn lepep. Le 60 kandida, ou kone, nou tonm dakor, mwa ek Nando, ki pou nou al vit, nou pou ena enn sel interlokiter. Alor, mo koz ar li, li koz ar mwa. Nou'nn travay lot zour avek Dave Sunnasy e osi bann Geraldine. Nou'nn fer enn sema pou nou finaliz le 60 kandida pli vit. Mo kapav mem explik ou kouma nou pou fer li, si ou le. Ena 10 ki propoze par Linn Moris, ena 10 ki prezante par nou, ki nou pa pou bouze. Savedir zot tenn bes, nou tenn bes, nou pa pou touse sa. Ok? Savedir si pe bizin obligatwarman bouz enn dimoun ki ti deza la kot nou dan enn sirkonskripsion. Par exanp, mo pran lexanp, si Roshi Bhadain pe poz dan nimero 20 ou Rama Valayden poz dan nimero 19, li dan sa 10 la. Apre, sakenn met enn. Alor, nou tonm enn akorite lor nou metodolozi ki nou servi pou swazir nou 60 kandida. Nou pou fer sa tre vit. Kan nou ariv preske a la fin de lexersis osi, me nou bizin konplet li dan le pli bref dele, parski nou bizin met trwa kandida dan sak sirkonskripsion pli vit posib, pou ki lepep osi kone kisannla ki kandida dan sa sirkonskripsion pou nou resi gagne. Mo kapav dir enn mo. Se enn lexersis tre douloure de sak kote. Donk, nou pe pran tou bann prekosion pou fer de sort ki sa se pas dan le meyer kondision e ki tou nou bann kamarad, zot avek nou, parski nou bizin zot dan sa konba la. Alor, biensir, nou pe koze a nou nivo, nou pe koze avek Roshi, e nou bizin dir ki nou bizin partaz nou problem. Fode pa ki so problem vinn zis so problem. Fode ki nou kapav, ouswa nou problem vinn problem selman. Fode ki nou kapav gagn sa lespri de travay ansam e trouv lasolision ansam, e sirtou gard tout le troup avek nou e gard zot solider avek nou kouma enn sel fami. Kestion pou Misie Boda, mo sit Misie Badin, le 2 oktob dernie, li dir pa kapav ena de kapitenn dan mem bato. Kapitenn, kisannla ki lider sa lalians la, zis pou la klarte des électeurs, qui est le leader de cette alliance? Get sa, nou tom dakor lor enn program, nou tom dakor partaze egal. Egalman. Pou ena moman, mo pou fer sertenn soz, ena moman, Roshi pou fer sertenn soz. Selman nou pou fer li toultan, nou pou fer avek le de, e nou pou fer li an akor avek nou lekip. E mo panse ki kamarad ena enn gran rol pou zwe. Non. Non, get sa, nou pou trans touzour dan lintere siperyer. Pa kapav ena de kapitenn dan bato. E kan mo ti dir sa, mo ti dir li dan le kontex ki ou deza kone, a. Isi, pa pe koz de kapitenn dan bato la. Si ou pe koze ant, mo dir ou pe partaz tou egalman. Alor, dan le kontex ki ena mazorite o parlman e ou pe partaz le pos de Premie Minis, ou ena enn kapitenn ki la pou le premie 2 an edmi, e ou ena enn kapitenn ki pou la pou le 2 an edmi apre. Pena de kapitenn. Si pa'nn gagn mazorite pou fer gouvernman e nou pe fer lopozision, ou pou ena enn sel kapitenn, lider Reform Party, ki pou fer lider lopozision pandan 5 an. Pena de kapitenn dan bato aster. An tou ka, kan Navinchandra pe fer pos Premie Minis, Roshi Bhagwan Deputy Prime Minister, e linvers. Nou pou explik ou apre, an term, ou kone, get sa, ou pe vini, Alkis, ou pe vinn demann nou bann kestion an fonksion de enn shadow cabinet. Nou pou prezant li, atann nomination day, premie nou bizin prezant nou bann kandida. Le 22 oktob, fode kone dan nou bann kandida, nou kone dan 30 di kote Reform Party, 30 di kote Linion Moris, le 60 kandida pou et prezante. Me mo donn ou lagaranti, avek biensir lakor de Nando, de Rama e de tou lezami ki son la, me nou pou prezant nou shadow cabinet osi, hein. Nou, mwa, seki mo pe dir ou, pa gagn traka, nou pou montre ou nou shadow cabinet an term de Roshi Bhadain, Nando Bodha, tou le board ki son la e ki vont et kandida aux prochaines élections générales, as decided on nomination day et déclaré par la commission électorale, ça seront les 60 candidats. E biensir, nou pou ena ladan bann dimoun ki pou form nou shadow cabinet, ki nou pou prezante. Nou pou rapel zot tou isi parey. E nou pou montre zot sakenn ki pou okip bann responsabilite apre ki nou tom dakor lor la. Me mo kapav garanti ou ki nou tousel ki pou kapav fer sa. Lalians Pena Sanzman pa pou kapav montre shadow cabinet. Lalians Koulot Lepep ankor pa pou kapav montre shadow cabinet. Ou konpran? Mo dir enn mo. Ena enn kiksoz ki komin ant Reform avek Linion Moris. Nou fer travay ansam. Ena kiksoz ki nou, nou kapav dir, ena kiksoz ki nou, nou kapav promet, ki nou tousel kapav fer. Par exanp, bes lapey minis, depite, ki nou tom dakor fer. Ou kone kan zot pe kopie nou bann mezir, mo pe trouve se kan nou pe get nou program Linion Moris ek nou 80 plis 20 reform ki nou fer sou form enn affidavit, ki nou trouve komie sa pe kopie dan pou nou, hein. Dave osi kone, parski li travay boukou desi. Me, kouma bann zafer, kifer zot pa kopie bes lapey minis, depite? Kopie sa osi. Kifer zot pa kopie kan nou dir pe aboli pos vis-prezidan larepiblik? Kifer zot pa kopie bann mezir kan nou pe redir gaspiyaz dan pei? Parski nou, nou pa zwiser. Sa lalians la, se enn lalians ki pe aksepte al travay, taler la, pe dir Rama kapav travay pro bono tou. Me konpran bien, se montre au peuple qu'on n'est pas motivé par l'argent, on est motivé par le fait qu'on veut changer un système e ki nou ena anvi sa pei la kapav fer so potansiel. Sa ki nou pe al fer. Alkis, sa se la nouvel fors. Géraldine koz trwaziem fors. Se la nouvel fors. E sa nouvel fors la, li kapav zisteman kristaliz tou sa rev, tou sa dimoun ki pe reve de Moris, parski sa sik de 56 an la, nou pa kapav les li kontigne, li bizin arete an 2024. Nou, nou ti pe dir sistem bizin sanze, Roche ti pe dir bizin nouvo. Me mwa, mo dir bizin nouvo sistem. E nou la pou met an plas nouvo sistem. E kree lafors gagnan pou le prosenn eleksion zeneral. Misie Padda, kan nou dan lekip Linion, ena o nimero 18, trwa personn deza lor terin. Eski sa bann personn form parti de top 10? E eski ou dispoze pou donn enn kandida Linion laplas petet Misie Subratie e ranplas la pou Se bann soz tre konplike, me nou pe fer li dan komin akor. Ou kone, par exanp, li arive ki dan enn sirkonstans, ena trwa dimoun. Me nou bizin fer sir, on dirait, kamarad Roche dir koumsa, get sa. Ena bann prerogativ dan lider. Li dir koumsa, get sa, mo bizin sa. Me li selman, li pou touzour apar. Li dir, ok, be Roche, nou kapav fer sa isi, be la, nou fer li an lot plas. Nou pou touzour fer li de sort ki pena sa malez. Bizin enn feel good factor. Li extrememan inportan dan enn alians. Akoz sa, mo dir nou manz nou margoz ansam. E si bizin, kan bizin selebre laviktwar, nou selebre li ansam. Absoliman. E lerla, bann la manz margoz. Me zis pou dir ou ki nou ena boukou de konpromi a fer, nou ena boukou konsesion ki nou pou fer. Mo redir li ankor, ou kone dan lakour, mama pou dir ou, Nando pou dir ou, tou bann kamarad avoka pou dir ou, ena enn zafer ki apel ou overriding duty. Ou ena enn devwar anver ou klian, ou ena boukou de duties ki ou bizin fulfill, sa ki li pe explik ou, Dharma, pa pe explik li bien. The overriding duty, se pou sov lepei. Se pa de al trouve si pa sannla pa kapav bouze dan tel sirkonskripsion, sa, sa. Tou dimoun ansam, enn sel lekip pou ale, pou bat bann la, pou sanz sa pei la, sanz sa sistem la, se tou. Petet enn kestion, mwa, ena larzan pou fer crowdfunding. Nou pans, si ou permet. Nou dispoze, nou kamarad Dave, li deza travay, koumans travay lor la, me selman nou fè apel a sak Morisien, Morisienn. Ed nou pou fer. Nou pa pou kapav met oriflam lor tou ronpwin ki fer aksidan. Lalwa dir bizin pa met oriflam lor ronpwin. Le komiser de polis, nou avoy li enn let, li pa ankor aprouve parski telman oranz partou. Me zot pou ena baz, zot pou ena, zot pou donn laviann, zot pou donn poule, zot pou donn sintetik, zot pou donn boukou t-shirt, zot pou donn boukou, boukou zafer. Me nou, nou pou ed, vinn donn nou. Ena osi enn regulation succession and stuff. Alor, toutafe. Toutafe. Me zafer pou kase, wi, nou, se Mo lonbril touzour dan sez mem. Mersi boukou. E ou pa finn poz kestion 50-50, se vre, hein? Wi, Alkis. Mo pa dir ou enn pret mwa, sa, Rama ki dir. Mwa, mo pa dir sa, mwa. Mo dir enn dimoun relizie, mo pa dir pret. Mo dir enn dimoun saz, enn relizie. Me pa konsekans sa fer lalians. Ou pe, Alkis, ou bizin, alor, an tout sazes, an tout imilite, bizin ekout bien. Alor, mo dir ou koumsa ki mo desid pou get bann zafer dan diferan perspektiv an fonksion de lobzektif final. E mo fer li avek enn dimoun ki'nn fer mwa reflesi, e mo'nn reflesi avek mwa, mo fakilte e mo desizion pou al dan sa direksion la. Dakor? Mintnan, ou vinn dir mwa, li fer avan li koumsa, aster li koumsa. Me mo pe dir ou, klerman, se parski nou bizin gagne. Nou pa gagn drwa perdi. E lepep, kone, dimoun kan ou zwenn lor terin, ou kone. Ena dimoun dir ou kouma, al tousel la. Me tou sa zot kandida pa bizin ladan san personn la. Ou mars de pa, souvan, ou trouv enn dimoun, ou pa pou kapav al tousel. Bizin gagn enn koukou, bizin fer enn lalians, bizin tou dimoun ansam. Bizin konpran ki, kouma dir, kan tou dimoun ansam, lafors la pli gran. Me lepep, dimoun ki ou zwenn, depandan lor seki ou zwenn, li pou dir ou seki li panse. Me ariv enn ler, bizin pran desizion. Zis 29 zour. Desizion, se pa gagn drwa zwe ar destin pei, bizin gagne. Gagne pou gagne, sa lekip, lekip gagnan. Se tou. Enn zafer mo kapav dir, mo finn sekreter zeneral du MSM pandan lontan, e kan mo get so rezional e so striktir, 1 a 20, mo kapav dir so striktir inn afebli dan boukou sirkonskripsion, ikonpri par exanp nimero 16, si ou ve. Mo pran lekel? Mo pran nimero 15, mo pran nimero 1, mo pran nimero 2, nimero 3. Me kan ou dan, 6, wi. Kan ou dan enn pouvwar, dimoun touzour la, li vinn donn prezans pou X rezon. Swa li dir ou koumsa, ouswa li pe rod enn dernie bout laviann avan lasitiasion pou perdi pouvwar. Me seki mwa mo kapav dir ou ki li enn, epi li, so striktir inn boukou afebli, e Pravind Jugnauth, lontan, les mo explik ou enn kiksoz. Kan Bonnom Jugnauth ti la, li ti ena enn segon bann lietnan ki ti fer kalme tou sa bann zafer la. E tou bann zournalis, ofet, ki finn swiv nou, realize ki kan ou ena enn leadership, ou bizin enn deziem sa, enn deziem larme de lietnan ki kalme boukou kiksoz avan ki sa ariv o nivo de leadership. Azordi, Pravind Jugnauth tousel, li bizin afront sa bann front la, tousel. E tousala, finalman, parski ki fer la, kouma mo ti dir, se ki se lakwizinn ki pran pouvwar. Pena birokrasi, komite santral, li bizin manz ar li limem. Donk, azordi, pou mwa, le striktir du MSM sont tre, tre feb, e dan boukou sirkonskripsion. E lefet mem ki enn premie minis, li sanz 20 dimoun an 2019, pou vinn sanz otan dimoun an 2022, sa vedir se enn, sa, li pe donn limem enn sertifika dinkonpetans, parski li vinn swazir dimoun, me mo pa kapav pran dimoun, ou nek met li la, parski mo bizin 60 dimoun, mo pe dir lepep, mintnan, mo met 25 nouvo dimoun, vot mwa. Sa vedir limem li fali. Pli gran skandal, se Pravind Jugnauth, so leadership. Akis, mo dir ou enn zafer, parski ou dan bann konferans de pres, bann lezot parti osi. Kan ou zwenn bann dirizan de Lalians, sa zot apel lepep la, bon, mo dir kouyon lepep la. Me nek demann enn kou dan nimero 20. Zot inn koumanse avek enn kandida, enn kandidat, lafiy de Jayan Gadhari. Zot ranplas li la, aster la, par Meven Jeevanandan. Zot inn koumanse par enn lot kandida o debi, Bakorissen, e zot inn ranplas li par enn misie Tchakou. Dakor? Bann la mem la, dan sa, mo pa kone konbien zour reste la, la. Pa kone kisannla, bann kandida la mem pa kone kan koumadir li pou resanze ankor. Sa se enn lalians gouvernmantal ki pe roul pei sa. Ki li ena tou so minis, tou so depite, tou so larmada. Dan nimero 20 pou lager ar Roshi Bhadain la, avek Geraldine Geoffroy, avek Léa Soobrathi, zot pa pe kone ki kandida pou mete, pe sanz kandida sak semenn. Mazinn ou si bann la stab dan zot lapros. Alor, mwa, mo dir ou, Jugnauth pe ale, Jugnauth inn fini perdi. Dan le 20 sirkonskripsion de lil, nou pe trouv sa, ou pe koz nimero 6, lager dan nimero 13, lager dan nimero 20, lager partou kot zot. Jugnauth, so zafer pe efondre. Me fode pa ki sa pei la retourn dan lape, Navin Ramgoolam. E se la rezon ki fer sa la. An 2019, se enn batay a trwa, nou finn enn batay a trwa. 40 %, zot panse si tous labar de 40 %, zot pou form enn prosin gouvernman? We are fighting to win. So help us God. Se tou. Enn kestion par rapor a sa, depi al dan eleksion pou gagne, ki arive dan ka de figir Lalians Sanzman, enn gro parti, Lalians Lepep ti enn bon parti, kouma Paul Bérenger ti dir, retrouv zot, zot, e kouma antan ke kingmaker. Ki pou zot swa? Nou swa kot nou, Linion Reform pou ale. Si zot ki bizin fer, zot vinn kingmaker la. Me mo pe dir ou, Roshi Bhadain, li dan lopozision pou 5 an, nou dan lopozision. Dakor? Ou gagn mo repons? Wi. Sanz ki zafer ou dir? Met Nando lider lopozision, non? Mwa, mo ti pou dir enn zafer. Ou ena Pierre Vert. Me mwa, mo konvinki. Mo, depi mo sorti, mo konvinki ki sa mazorite silansiez la, pe enn nouvo lekip, enn nouvo souf, Exactement. E ki nou kapav fourni sa. E mo konvinki, kan mo get sirkonskripsion, e lefet ki nou ti pou lager, boukou personn, boukou de blesir. Nou, donk, tou sa, wi, ki ena vinn, li pran la, li divize. Alor, di nou, nou panse nou kapav galvaniz. Nou konvinki de sa. E nou kapav kree sa dife ki pou amenn sa vag de vre sanzman. Tiwel, Tiwel, Aziz, permet bann lezot zournalis poz kestion, silvouple. Wi. Wi. Non, Ramgoolam, non, pa vreman. Wi. Me se lalians de parti extra-parlimanter ki noumem nou travay plis kouma lopozision. Ou pa kapav dir mwa ki mwa, kouma Valayden pa'nn al dan lakour Moka pandan 6 mwa, mem Cliff Grenade osi ki la parmi nou, dan Caisse Kisten. Me bann parlimanter ki ti pe fer sa lepok la, se nou ki al demontre ki Safe City, so zimaz gratis pou enn mwa. Se nou ki al demontre ki'nn arive dan zafer STC avek tou so bann zafer ki ti ena laba sa lepok la. Me tou seki nou'nn fer an term explikasion, video, mem Linion Moris, mem nou, nou vinn montre lapopilasion exak. Nou'nn fer travay lopozision. Plis ki Nando dan parlman, me li tousel laba, hein. Me mo pe dir tou sa bann lezot parti la, zot pa'nn travay kouma nou, nou'nn travay pou lepep. Mo reponn ou par lesou ek enn refleksion. E sa mo dernie zafer ki mo pe dir lapopilasion. Se, nek mazine ki arive si nou perdi. Mazine ki ariv ou zanfan, mazine ki arive dimann, samem tou. Nou, sa, ki ou le mo dir ou, ou le mo vinn dir ou ki pou arive le 11 novam, kan kas bwat, mo pa kone. Fran tou, mo pa kone, mo pou koz laverite an tout transparans. Mazine ki arive si sa lekip la pa'nn gagne. Mazine ki arive la, mazine Jugnauth rant laba ek sa lekipaz la, mazine Ramgoolam revini. E anplis, Bérenger ar li, ki kalite stabilite pou enn pei e pou lezinvestiser. Ale, mazine ki arive, ou pou trouve ki bizin bot Linion. Mersi. Mersi boukou. Mersi.